Gadewch i mi daflu rhifau tuag atoch chi. Wedwn ni 6,000, neu 7,000, neu falle 8,324. Neu beth am ddweud 20 ac yna taflu canran fach draw. 100 y cant falle. A beth amdanyn nhw, y rhifau hyn? Mae pob un yn dweud rhywbeth wrthon ni am y gynnedd honno sy'n dod ag unigolion at ei gilydd i ffurfio grwpiau i ffurfio cymdogaethau, a chymdogaethau i ffurfio pobl, ein ffurfio ni. Oherwydd rhifau yw'r rhain sy'n dweud rhywbeth wrthon ni am iaith ac ieithoedd. Maen nhw'n dweud rhywbeth am nifer yr ieithoedd sy'n cael ei siarad yn y byd. Ac oes, mae elfen o ansicrwydd, y neis a'r efallais, oherwydd dydyn ni ddim yn gwybod i sicrwydd sawl iaith sydd gyda ni yn yr hen fyd yma. Dim mwy nag y gallwn ni fod yn sicr ynghylch faint o adar a blodau o goed ac anifeiliaid rydyn ni'n rhannu'r blaned hon a nhw. Mae'r chwaraewyr mawr yn ddigon hawdd i'w cyfri. Mae'n haws i gweld a'i clywed nhwthe. Ac rydyn ni'n weddol siŵr bod tua hanner poblogaeth y byd, na chi'r 100% na dafles i, yn siarad tua 20 o'r holl ieithoedd byw. I ni'n gwybod bod cydnabyddiaeth ar lefel deddfau a chyfansoddiadau gwladwriaethol i tua 1,412 o ieithoedd. Ond yr ieithoedd mewn perygl, yr endangered languages, rhywna yw'r rhai sy'n anos i cyfri. A dyna lle mae'r rhifau'n amrywio, weithiau o 1,000 neu fwy, 6,000, 7,000, 8,000 hyd yn oed. Ac yna, beth am gategori'r perygl? Bregus, vulnerable, mewn perygl sicr, definitely endangered, ar wely angau, critical, wedi darfod, extinct. Mae'r ieithoedd hyn, yr rhai mewn perygl, yn union fel y pethau byw eraill yn ni, fel y cwtiad air neu geiriau'n per y gors, a deryn, a blodyn, a welir, dim ond just, yng Nghymru fel mae'n digwydd, a'r ddau dan fygythiad marwolaeth a fyddai'n ddarfod. Ond troswch eiliad, allwn ni ddim cyfosod ieithoedd prin a rhywogaethau prin. Wedi'r cyfan, dydy pobl sy'n colli iaith ddim yn bobl ddi-iaith. Mae'r ffaith bod eu iaith yn farw ddim yn golygu i bod nhw yn farw, na hyd yn oed yn fyd o ran hynny. Mae iaith wedi marw, ond mae nhw'n parhau'n fyw, yn siarad bellach iaith arall ac onid yw hynny'n gwneud bywyd yn haws i ni gyd. Pob gwahaniaeth lletwydd wedi llyfnhau. Cyfathrebu, dim problem. Wel, beth am oedi enid a meddwl? Mae'r myrdd, adar, blodau, trychfilod, planhigion, anifeiliaid, pysgod yn rhoi i ni amrywiaeth yr i ni o'r diwedd yn dechrau ail-ddysgu sut i edrych arno a'i weld, ac ail-ddysgu sut mae gweld bod holl fywyd yn planed yn dibynnu ar yr amrywiaeth hwnnw. Tybed a yw hi'n bryd felly i ni ail-ddysgu sut i edrych ar amrywiaeth ieithyddol y byd. Ac felly, wrth i ni ystyried degawd ieithoedd brodorol UNESCO, degawd sy'n dechrau lenni yn 2022, pam na a chibwn ni ar y cyfle, nid yn gymaint i edrych a gweld, ond i wrando a chlywed. Beth ddigwyddau pe bydden ni'n gwrando ar dirlun ieithyddol y byd? Beth fydden ni'n ei glywed pe bydden ni yng Nghymru yn gwrando ar ddwedwn ni Afar, Mwndari, Angica a Cecchi? Enwau ieithoedd a weles i wedi gosod naill ochr i'r Gymraeg digwydd bod ar un o amryw restrau ieithoedd mewn perygl y byd. Afar, iaith a siaredir yn nwyrain Ewrop. Mwndari, iaith pobl Munda, India.
Angika neu Chika Chiki, iaith a siaredir eto yn India ac yn Nepal, Kekchi, a siaredir yn Guatemala a Belize, neu beth am fynd drws nesa i Iwerddon ac i'r Wyddeleg, neu drws nesa o'n dyn ac i Ganada ac at, ddwedwn ni, y Wlas Tŵgwai. Dim ond 6 o'r 8,000 a mwy. Wrth wrando ar ieithoedd fel rhain, byddwn ni'n clywed lleisiau. Lleisiau gwahanol sy'n cario geiriau. Geiriau gwahanol sy'n cario ystyron. Ystyron gwahanol sy'n cario ffyrdd o ddeall. Ffyrdd gwahanol o ddeall sy'n cario doethineb hen a phosibiliadau newydd. Y math o wahaniaethau ni'n gallu gweld mewn esiampl syml o'r Gymraeg a'r Saesneg, lle ni'n cofio nad yw hi'n bosib i ni ddweud we have something yn Gymraeg. Mae'n fater yn hytrach o ddweud there's something with us. Mae gennyn ni, mae gyda ni, beth bynnag. A dyna ni, ffordd wahanol o ddirnad y berthynas rhwngddo ni a'r pethau o'n cwmpas. A dydy honno'n ddim ond un esiampl o ddwy iaith i ni'n digwydd bod yn ei gwybod yma. Wrth wrando, beth glyw ni tybed mewn dim byd mwy na geiriau unigol? Wel, yn ddiweddar wrth gyfarfod ag un o'r enw Tarir a Chenika, clywes i eiriau newydd 5 a bod yn fanwl o'r iaith Siona am galluogodd i ddysgu rhywbeth newydd am gariad. Wrando yw cariad, meddai. Ac aethon ni blaen. Rwacadzika, cariad sy'n ddwfn. Rwacareba, cariad sy'n hir. Rwacanaka, cariad sy'n hardd. Rwzingatsanan goriki, cariad na ellir moi ddisgrifio. Ac eto yn ddiweddar wrth wrando drwy wefan ar recordiadau o rai ieithoedd mewn perygl, clywes i eiriau am galluogodd i ddysgu rhywbeth newydd am fywyd a'r amgylchfyd. Iecho o'r iaith Mwisg Cwbwn yng nghanol Columbia sy'n golygu y llwybr da, y ffordd dda o fyw. Caipawarmi o'r iaith Quechua yn Andes Ayacucho, Peru, sy'n golygu cryfder mewnol menywod, ac Itro Filmongen o Mapudungun yn Mapuche, ardal Llynbwdi, Chile, un gair sy'n golygu elfennau diriaethol a haniaethol amrywiaeth bywyd. Yna, wrth wrando ar gwrando yn Gymraeg, athon ni'r haenau yn ôl, ni'n clywed y bôn taw, daw, gwrandawaf, sy'n dangos i ni'r berthynas rhwng gwrando ac ymdawelu. Felly beth am wneud hynny? Aros yn dawel, a'n clustiau led y pen ar agor, yn barod i ddal seiniau geiriau a fydd yn helpu ni i weld. Os yw gweld yn golygu deall. Chi'n gweld beth da fi. Neu ddal geiriau a fydd yn helpu ni i glywed oherwydd mae clywed hefyd yn ddeall. Ystyriwch y Ffrangeg, j'entends, rwy'n clywed. J'entends, rwy'n deall. A chan yn bod ni wedi cyrraedd clywed, beth am gofio sut i ni yn Gymraeg yn gallu clywed arogl, clywed blas a theimlad, clywais i freichu amdanof a chlywed seiniau, un ferf, yn gweithio'n galed i gyfleu o leiaf 4 o'r 5 synwyr. 5 synwyr? Iaith pwy PR 5 tybed? Os ieithoedd sy'n cynnig mwy? Mae nifer yn atgoffa ni bod 5 synwyr allanol a 3 mewnol. Deall, dychymyg, cof, cyneddfe sydd fel iaith yn galluogi brofi bywyd tu hwnt i'r yma nawr. Ac fel y cyfryw, mae ieithoedd felly, fel y synhwyrau, yn tueddu bod yn gerbydau sy'n yn galluogi ni i fynegu a byddwn ni'n dadle i ddirnad hefyd y byd o'n cwmpas. Wel, eleni, beth am oedi
i ddirnad iaith i hunan. Ac nid yn ieithoedd ni yn unig, dirnad, gwrando'n astyd. Tu hwnt i'r ieithoedd, i ni'n gwrando arnyn nhw'n arferol. Oherwydd mae holl bresenoldeb ein ieithoedd yn hunain yn gallu'n gwneud ni'n fyddar, heb allu teimlo ieithoedd pobl eraill. O fel byddech chi'n ddisgwyl ieithoedd a siaredir mewn llefydd pell, ond hefyd weithiau pan fo'r ieithoedd hynny'n byw yn yr un gymdogaeth â ni, ar yr un stryd, yn yr un fro. A beth am oedi i feddwl sut y mae iaith yn ein galluogi ni glywed ond hefyd mewn gwrthgyferbyniad llwyr yn gallu'n gwneud ni'n fyddar i wahaniaethau. Yn enwedig pan fo'r iaith honno'n iaith fawr, yn iaith mor gref a phwerus, mor llawn hunan hyder, nes bod hi sŵn hi'n gallu chwalu holl seiniau'r holl ieithoedd eraill. Heb i ni sylwi sut hyd yn oed. Ac wrth i ni wrando, gadewch i ni weld yn groes i'r hyn a ddysgon ni, sut yma mwy na 4 sgil craidd yn perthyn i drin iaith. Hwnt i wrando drwy iaith, siarad drwy iaith, darllen iaith ac ysgrifennu iaith. Gadewch i ni sylwi ar sut yr ni'n cyfryngu gyda ieithoedd, mediate. A chan bod rhan fwyaf o bobl y byd yn byw mewn cymunedau dwy ac amlieithog, mae rhan fwyaf ohono ni'n defnyddio un iaith i bontio at iaith arall, cyfryngu, cyfieithu, lladmeru, deialogi, creu cyd-ddealltwriaeth. Cymod? Wel, rhaid dal yn y gobaith. A thra bod ni wrthi, beth am oleio'r cysgod hwnnw sy'n mynnu bod gwrando a siarad yn ddwy efaill, lle bod gwrando'n noddefol a siarad yn weithredol. Gweithredol yw gwrando hefyd, os yw'n wrando'n astyd. Beth gliw ni, tybed? Pwy a wir? Seiniau hawdd, alawon, cynghanedd, harmoni. Seiniau anodd, amhersain. Seiniau cymleth, seiniau cwestiynau anesmwyth. Rhai sydd hyd yma'n ddi-ateb. A phethau nad oedden ni'n gwybod, nad oedden ni'n ei gwybod, am nad oedden ni wedi oedi i wrando arnyn nhw. Wel, falle. Doed a ddeal, beth am fentro, ymdawelu a gwrandaw ar y byd sy'n dirlun o ieithoedd difyr.